Хӗл кунӗсем ҫывхараҫҫӗ пулсан та ҫимӗҫ пухса кӗртес ӗҫ вӗҫленмен-ха. Шӑпах халӗ вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем йӗкел пуҫтарасса тирпейлеҫҫӗ. Ӗҫре вӑрманҫӑсене ҫӗнӗ техника та пулӑшать. Хура кӗр – лӑсӑллӑ йӗкел пуҫтармалли чи лайӑх вӑхӑт. Шӑпах чӳк уйӑхӗнче вӗсем пулса ҫитсе техӗмлӗ вӑрлӑх параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Канаш вӑрманлӑхӗн ӗҫченӗсен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем лиҫван, хыр, чӑрӑш йӗкелӗсене пуҫтараҫҫӗ. Тухӑҫ хальлӗхе 10 тоннӑпа танлашать. Кӑҫал ӗҫченсене экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ техникӑпа та тивӗҫтернӗ. Кранлӑ ҫӗнӗ машина 14 метр ҫӳллӗш йывӑҫсем патне те ҫӗкленме май парать. Тӑрса таҫта тем ҫӳлӗшӗнчен татма пулать. Ӗҫӗ те хӑвӑртрах пулать. Ҫавӑн пек нумай ҫынсене привлекать тумалла мар ӗнтӗ. Хамӑр вӑйпа ӗлӗк эпир, допустим, пухнӑ ҫынсене нумайрах унтан чӗннӗ, кунтан чӗннӗ. Пуҫтарма ӗнтӗ вӑрлӑхӗсене. Халь хамӑрах, хамӑр вӑйпа, хамӑр мӗн туса пыратпӑр, ӗлкӗрсе пыратпӑр. Ҫӗнӗ техника ӗҫе нумай енчен ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан тупӑш ӳссе пырать. Чи кирли вара пухса илекен вӑрлӑх паха та техӗмлӗ пулни. Малтан эпир каснӑ йывӑҫсенчен, пӗчӗкрех йывӑҫсенчен йӗкелсене пуҫтарнӑ. Вӗсем чирлӗ те пулма пултарнӑ. Халӗ эпир пуҫталапӑр чи лайӑх йывӑҫсенчен. Килес ҫул валли хыр йӗкелсене пуҫтарасшӑн. Пухнӑ йӗкелсене Йӗпреҫри сушилкӑна ӑсатаҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак типӗтмелли вырӑн республикӑра пухакан мӗнпур йӗкеле йышӑнать. Вӑрлӑх тӑвас ӗҫ вара нумай тапхӑрлӑ. Малтан йӗкеле вӑхӑтлӑх упрамалли камерӑна вырнаҫтараҫҫӗ. Унта тӗрлӗ сортсем ҫине уйӑрма тата ҫӳп-ҫапран тасатма ятарлӑ параппан ӑшне яраҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн малтанласа типӗтмелли камерӑна ӑсатаҫҫӗ. 5 стеллаж ҫине 300 килограмм йӗкеле вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсене типӗ мунчара уҫӑлма 5-6 кун кирлӗ. Кайран типнӗ йӗкелсене тепӗр хут параппана яраҫҫӗ. Унта темиҫе талӑкран вӑрлӑх пулса ҫитет те. Ҫакӑн хыҫҫӑн ӗҫченсем типнӗ вӑрӑсене пуҫтарса миххе ярса тирпейлесе хураҫҫӗ. Пушӑ кирлӗ мар вӑрӑсене те сая ямаҫҫӗ. Вӗсемпе кӑмака хутса пӳлӗмсене ӑшӑтаҫҫӗ. Талӑкне вӑтамран 3 килограмм ҫурӑ вӑрлӑх тӑваҫҫӗ. Ӗҫлеме лайӑх, мӗнле каламалла, дружно компанипе ӗҫлетпӗр. Виҫҫӗн районсенче пирӗн 7-8-9 района килет кунта. Вот вӗсене пӗтӗм эпир ҫакӑн пек ӗҫлесе веҫех кӑларса тӑватпӑр, паратпӑр. Хатӗр вӑрлӑха ятарлӑ кӗленчесенче упраҫҫӗ. Савӑтсене тирпейлӗн хупаҫҫӗ, ҫиеле тавар хутне ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Шала вара нӳрлӗхе тӗрӗслеме май паракан кобальт хутне вырнаҫтараҫҫӗ. Пӗр кӗленчере 10 килограмм вӑрлӑх. Вӑл 700-800 пин тӗп йывӑҫ лартма май парать. Шӑпах ҫак вӑрлӑхсенчен вӑхӑт иртнӗҫемӗн пирӗн тавралӑха илем кӳрекен симӗс вӑрмансем ешерме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Валерий Зюков.